soy. Uy, Luz, niña. Probably a shot mini. I'm saying killer. Oh! Poi see flaps, vä? Ei. Oh, tore, paar flaps kinni. Palus vend on see, joo. Pussi te foorumisse pärast. Siin on no backpack ja ta ei saa siin oma reeglid on teha. Jah. Yeah. Rõtna. Ta ütles no minds, või? Ta ütles no minds. Jumal küll, aga ta enne ei ühenud, jah.